Pini APHLC a-supporter atum aphan, ba Congress a-supporter atum aphan, nongno kejo lok si non alom dak 26 nong Duarbagori along chethang hu. Amonit aveve sitame la-an Congress atum jondun, la-an APHLC atum jondun pusi pachethang hu. Lasi alanglitum laso abangke chitherak nangji. Je APHLC pen adon la-an tangho, Congress pen adon la-an tangho pupo amonit abang avedet. Lapen alanglitum kether kehapon kopilo pute ration card, Orunodoi, hemso, lahai pensi kether kehapon. Lasi lake neli kipupo alam kali, penang an amonit atum chethan prelo lake. Pini Congress atum ta chethanlo, pen APHLC atum chethanlo. Lapen ke komane school chowkidar tangho, school along anitun tangho, kopane pine lapu peon chowkidar keklem atum tangho pu aphan sitame lason kether kehap dam pensi alanglitum abangke party along kepon. Sitame alanglitum abangke laso akam keklem abangke chokche. Athema aning ingsamjin pen kedun pu abangke lake netum thangta pudunde. Sitame non abangke alanglitum abangke kebei pen ponpo, kether pon, kether kehap pensi meeting along ponpo. Lasi alanglitum abangke kedamtang ko-an ne keklem kedam Karbi Anglong arat atum theklong pini Duarbagori along ta. Mane kechingthur amo ko-an si klem ma abangke. Lasi isi hini atum keklem do puvoiphit sitame, ladak abangke ongdung ke MLA scheme pen nangkeklem si ong. Pini dak Duarbagori along ke Richard Tokbi ke jikrong nonok lok anve. Lasi ladak abangke non BJP along, BJP atum ladak team thom dolo. Numal Momin a BJP a-team isi dolo. Lapen ke Richard Tokbi a BJP a-team isi dolo. Lapen ke Karbi Anglong CM a-team BJP isi dolo. Lasi koso BJP abangsi ahok akam keklem ponte pini arni sitame latum abangke party isi ansi mapla charbak bomle, party isi ansi chibung seroi bomle. Lapen ke ladak Duarbagori along kechak akam abang keplengple 100% angbong pen 90% akam plengple. Lake theklong daklo. Laso apotsi ilitum jitu la central scheme pen kipi apor abangke la abangke je BJP si keklempo puta pudam un-e. Athema central along ke lake badu party le do tame central scheme pute lake pinangkokpo, state along le pini Congress dokokpo sitame lake longdunpo. Halangsong le central le BJP, ladak state along ke Congress pusitame lake central scheme pute longdunpo. Lasi non 30 department pen, Karbi Anglong 30 department do, 30 department pen kopisi keklem klemlo ante. Ilitum. Ladak abang 30 department pen ko-an a-process klem, Karbi Anglong along ko-an kechingthur asai amo klem. Ilitum labangsi kelang dam nang. Pini abang keche kebe atum si sakori ta nanglongnon re. Contract ta bang bill nanglongnon re. Ili Arleng atum ke la mass joining po. Plastic amapla, plastic phutup chikup chot la anta ilitum ke Karbi Anglong reng-i puma, chingthur-i puma, Karbi Anglong develop lo ma la. Non pini Karbi Anglong along tangka maha kave, pini BJP along keklemdun atum anta hajira akam chongdat. Lasonsi dokok, ha kehelo kedam ne, lasonsi do. Lasi ladak abang ke ilitum Karbi Anglong arat atum abang ke kechini nangji abang ke lalo, BJP aphan jongsi pahai bomlang pote, Karbi Anglong non Adani tangho, Ambani tangho, solar project tangho, lahai alongle kipi tot ansi Karbi Anglong alongle abang ke non kon bomlo, ave bomlo. Sitame team Karbi Anglong along a-CEM ke Karbi aphan kepalu je Karbi Anglong alongle ke abat dokok pu ta ningje damthu hai le. Lasi alanglitum lason keningje pulote alanglitum kelune abang lo, longle bisi dokok pu chipu abang ke. Badu sitame Karbi Anglong alongle ke kipu parlam lo, lo abisi le dokok sitame ave, ABC la-an ave, ABC ave pusi pundun nangji apotlo. Sitame non ke alongle ABC ta ave, sitame ABC si dokok pusi ningje rong. Lasi ladak ilitum kelangdam, kenangsot abang ke lalo, pini ke BJP atum ladak kachingnek panghulo. Je Duar Bagori APHLC sitame BJP along nangdunpiklo pu. Sitame lake mo apor si thanji. Nanglitum BJP along sitame kachitonte thepik. Sitame non ticket declare klelang pu aphan chot. Ticket ke declare lo, kuro kondak nangkedolo, kote ladak pensi theklongpo je, Karbi Anglong along a-BJP atum ko-an ajakong dolang ma, ko-an ajakong avelo ma, Karbi Anglong arat atum ko-an BJP aphan kroile, kekroi atum do ma, kekroi atum ave ma, ladak abang ke mo theklong apor si. Lasi non ahoi adui cherai thekthe, pini Karbi Anglong along kechenek kaholo nangkebat phak ta la ka Team Karbi Anglong atum aphan bang langrok ajoine. Kopi apot pute, pini Team Karbi Anglong atum mate department atum mate areng sodam setset atum dolo. Tax kiruk de. Pini voreng avarsai, bang keche kebe atum nang-enlap nang-enlap. Ili Karbi atum bang kopilo kechepadukdun pen ale. Lasi, hala arleng hiyan aphan bang si chi-unchot, bang keche kebe atum an ke chojeng bat jir ta un-e alam si ningjedun kroichot. Lake kopilo pute hem hongthu chinghong po yat atum an vel la. Lasi lahai abang ke, pini Tuliram Ronghang aphan man peng kipi ret pen ta ilitum, laso man apeng kipi pen alanglitum si chijordet kente. Pini mo neli kaningje dam ason thakthak lo. Je Bengali samaj atum si pini lahai Karbi Anglong CM aphan si hako nane pen vangpo, ladak nangputot nangpusitpo. Ante ilitum Karbi Anglong a-CM asi lake Karbi arat aphan amahang ketak do. Ili Karbi atum ke je Team Karbi Anglong a-CM, je Karbi Anglong pen man peng kangtui nai ke, ba kethe arleng kethe pu kehok si. Nahok a-meeting along ta poho karvak, chithi chithi, kechardomdun chithi chithi. Sitame bang keche kebe akhei atum bang ke aman ijor pidet. Laso apotsi ladak kechelang nang bang pini Team Karbi Anglong atum ba BJP along keklem atum bang ke pini Hemprek alam ta alam si joi si chethan chot, ahoi dui alam ta alam si chethan chot, lapen ke alanglitum methang kipu. Je Hemprek amen pen vote chohangji nangne, Hemprek amen pen politics pathui nangne pu sitame alangtum si kaningje, sitame alangtum si politics kepathuji, Hemprek amen pen ta vote kechohangji ta alangtum si kechohangji. Lasi kevangji lang an sitame BJP atum aphan nanglitum meeting lo, ration card amen pen, pini Orunodoi amen pen, hemso amen pen, lason kether kap pen nanglitum meeting kepon pen nanglitum ale ave. Pen nanglitum la-an a-mass joining kedeng ra jita kam ta ave kente. Nanglitum jongsi solid majority lo pute nangtum kopisi je la-an me mass joining kedeng nanglang. Dengde nangpo nanglitum choklo ke. Nanglitum lahai tangka maha kepan ahok ra je kam hota avelo. Nanglitum solid majority si 26 constituency ta nanglitum MAC ta chepahai laplo, MLA ta chepahailo, MP ta chepahailo. Ante akenangsot do ma ante la. Pini nanglitum mass joining kedeng re ave. Sitame ahokpet abang ke nanglitum kedamtang MAC election, MP election sitame nanglitum lason vote kepanglim pen, proxy pen, EVM tampering pen ajoine kehai pu chechinilo apotsi nanglitum abang ke kechiphere chithirik nangrap dokoklo. Lasi netum 26 nong APHLC pen nangpachinidun mate Karbi Anglong APHLC pen nangpachinidun ke lo, keduk kelak amonit atum aphan adung hoi noi pen kepachorei abang ington pusi Team Karbi Anglong aphan pachinilo, kardom.